Kungi naku, seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi na uria ugucua ugavana kithuranoni kii tuthiite na kiama kia UDA, na akinyite kwendia sera ciawe ntere cia Kiengu, baria athaithanite na akari ma guntu guku magugwate mbaru agenda ciawe nikenda atongoria Meru nyuma ya tariki 9 mweri uyu. Dennis Mugendi ataririe. Siasa cia giti kia ungavana kauntini ya Meru cionanitie gucaca o ndiria kithurano kiri kiumia kijite. Murwiri ungavana Mithika Linturi nacokerete muciini o Kiengu, Igembe Central, kuthaitha akari kumugwata mbaru na kinya kwigana Kathuri Murungi kia useneta na Elizabeth Karambu Akairemia kia murungamiri wa ekuru. Bwana Mithika Linturi ari kuo? Ite kia Gikuru Elizabeth Karambu Akairemia ari kuo? Cia seneta Kathuri ka mashinani ari kuo? Ndienda bumpe nafasi, thoko ii ndirenda tumiake upya, ikirwe kaburo ndene, ikirwe drainage ndene, na antu na tumimbe yonthe, tumimbe yo, nikenda kinya babwe bomba kwenderia into bienu, miraa yenu na irio bienu untu kwi sawasawa. Nani mheshimiwa, ngokuromba untu urotika uthure wi ngavana, twenjire kithima kuu, utuike utikone Kiengu kinya imwe twina rwi rwa kunyua. Ariguritie gitangi kia ruuji kiria aretete thokone, arira akari bamuthura agatigira kubaretera witi na mbere bubwingi muciini juju, na kiri cio ameneretie ngavana Kiraitu Murungi uria bagucindana nawe. Antu betu andi burombe na winijia bunene muno. Wele ko levi we bwana. We sikiza, tunaongea mambo ya maana. Yes, ukire. Eh? Tutukutheka. Maya tukure, ugakutheka ku bwana tukionera. Antu betu ndiburia atiri, riria ukuona thaa ii, king'ang'i kithiurukite gikiya na ciringi 100. Ka nkwenda ubwira kuuma ruuju, na ikio kiumakia. Antu kethira gikari nthi obicine, gikiaracia na mandagitari yetu, bareka wita mugomo, kio ni 100 ikuthiurukia gikiana. Ka nkwenda ukuromba, kanya ndi ya Kiengu Market. Nontu mandagitari yetu yonthe yatethia ya nguene ruuju, strike notice yo ikuthira na nkuibwa baua betite strike kuuma ruuju. Uti cibitari yetu ruuju ikethira ina mandagitari. King'ang'i antu uthiuruka kuu ukiaira cia antu na kweyaneana. Ubuiri kwithirwa ukari nthi ukithiracia thina cia mandagitari. Mantu jari jamaingi na mathaa jari jamakai jaria jatigire kithurano gikinya. Gatari anini o muciini juju jwa Kiengu, nawe mubunge Kubai Kiringo na akinyite cukurune ya Kaurine Secondary na Primary, aria ariguritie murandi jwa nyomba inene ya kurira na ya micemanio ta yo social, untu airingirite ndebe na kwira akari ni bamugwate mbaru, ni kwithirwa nabaitirite ngugi ikwonekana, na atiathuraga ta uria aregani nawe bagwita bakimucambagia. Tafadhali, nenkereni kura iji, nthithikirie ngugi iji iciere. Bwamba, bwamba, bwa mbere, akarwa Kubai akuria muno. Tiguo? Miaka 10 akuria muno. Lakini Kibaki ariere miaka yana 50. Tiguo? Amoi, naanza kwenda kuua. Kugia kwithirwa katiba itiumbiria ndungamira giti na inkuburitira ngui. Iko makosa gani? Akwe makosa yario? Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Kiengu, wandini ya Igembe East, Igembe Central, kaunti ya Meru.